Chwng laimani hwnkhe chwng oro tini Poddobil Bazar Committee, tai Khowai Thana, tai Baijalbari Outpost. Bwswk miliwi obo kaisa ekta kok chaplaini bisingtwi khe chwng obo kwrwi borok rokno jara machaya tongnai borok rokno borokno chamung kisa pusu rwnani bagwi chwng obo organize khlaimani. Chwng obo tini prai 70 family hai chwng omo hai khe tini chwng rwlaikha o jaga o. Oro wngkha Poddobil area ni, tai oro gana gini chini tamo Dolabil area, hwnkhe tai Nitosara, tai kwbangma mai para tongo. Boktopara omo hai rok taibo kwbangma para tongo, abo hai para rokni borok rokno, machaya jara, machaya tongnai rokno chwng tini obo chamung, mairung, wngkha alu, soyabin, omo hai khe som rok chwng omo hai khe rusum, piyaj, hwnkhe tai mask rok bo chwng rwkha. Tai borokno hwnkhe chwng borokno chwng teibo sakha je parani borokno norok para para rogo kuthumlai norok ta achuklai di. Tai gono gono norok yak rok sudi. Tai o rukno haite hachal khe kati tongnani hwnkhe chwng omo haino o process ma khlainai abo haino chwng tini borokno bo awareness chwng rwkha. Tini chini Poddobil Bazar Committee torof theke, plus Khowai, Baijalbari Outpost, erpore Khowai PS torof theke mane bongni sohojogita bai chwng kaisa oro songstha khaiwi jara kwrwi bigra chini bukung bara mai mwchaya wng tongnai rokno chwng chini torof theke borokno chwng 70 family bono chwng chubaikha. Tai aro rima hwnkhe mairung, piyaj, alu, soyabin, som, obono chwng twiwi mane tini borokno sahajyo khlaikha. Erpore tai mask bo, jara mask kwrwi rokno borokno chwng mask bakha. Tei sapan bakha. Hwnkhe tei para wise hwnkhe para hwnkhe chwng chini Khirudnagar amchaini oro 12ta gram no bwle. Satta gram no twi chwng jara machaya wng tongnai ekdom mane niroskor borok. Bongno chwng tini bongno wngkha chanani chathai rijakha. Tai obo simi ya ang jotono no kobongna muchungo jara chini Poddobil amchai bade oino jaga je bazar tongnai rokno bo obo haino chini je kwrwi borok, bigra borok, mwchaya wng tongnai rokno obono mane mo awareness no khlaina wngthung hinwi. Hambai.